guys, welcome back to channel. Dan di video kali ini aku mau membahas video marshmallow dari slime. Aku ada tepung. Ini lagi dimasak slime. Aku mau cobain. Dan kita pakai piring kecil segini deh. Soalnya itu jangan terlalu besar banget, segini aja. Kita ke atas aku minta kepada nenek tolong bukain. Berontak. Dan udah ini. Ayo kita mengaduk. Nih sendoknya. Kayak udah menggumpal. Tapi udah menggumpal. Dan tunggu, aku bakal mengaduk. Dan ini dia lagi mengaduk. Ada Bawah itu di luar gitu tuh. Pindahin ke sini itunya, apa namanya, tempatnya. Kita mainnya di luar. Dan ini udah ya bun. Di bawah. Ini kita dengan satu-satu saja. Aku udah gak sabar banget makan ini. Kita aduk-aduk dulu ya sampai menggumpal. Kayaknya udah menggumpal dah. Ya bun, ini udah menggumpal belum? Itu ada strawberry-nya, itu masih ada. Ini kayak belum menggumpal. Kita akan kasihkan
sakit. Coba. Enak banget. Ada nih yang terlalu banyak ya, jadi takutnya nanti nggak enak, nanti nggak jadi kemakan lagi. Jadi dong lengket banget. Nggak salty, audible enggak. Oh my guys, kayak pantau tangan aku kayak monster. Iya, oh. Maafkan aku. Aduh, lengket banget nih. Lengket. Cuci tangan. Lengket banget jedok. Kayak apa tahu. Wah. Jadi kayak gini guys, tangan aku udah jelek guys, udah nggak berguna lagi, enggak lah, udah kayak gini, udah pink banget. Dulu ya, aku basi-basiin dulu. Sudah, ini aku nggak dibuang, cuma dimakan. Kan tadi kan aku basihin. Oh ya, nggak nanggungnya. Oh ya, nanggungnya aku mau
makan aja semuanya tuh gitu. Udah kenyang guys, kenyang banget. Dan terima kasih, jangan lupa di like, di komen, dan subscribe, dan ada tulisan tutup atau langganan, kalian ketik tombol itu sampai warnanya abu-abu, terus like. Dadah.